Lapen penap la nini apharman abang ta puthot ilitum labangso aphrang pen kanang kachesong ma labangso angthun. Volongkom Aji along dolo, Dongmukak along dolo, Dongkamukam along dolo, Jirikindeng along dolo, Vothatlangso dolo, prekjam achatai along, prekjam ahithi, prekjam ahavar along ilitum labangso kachesong padolo. Labangso kachesong jasemet ke lake taram bomlo, labangke kacheter lapen kacheparju. Ate Karbi isi akhei along pen longle alam ke helo, kapadusi alam kelo, longle alam ke pen helo pirthe alam kethenei, longle alam ke pen jongsi pini Hemprek le hang ta longle si nangji, pini council le, Autonomous Council le do ta lata longle ajoine pensi Autonomous Council kelongchot, pini Hemprek le nangji putame halabangso Hemprek ta itum longle along, longle amen pensi itum Hemprek ta kelongji apotsi, longle helo athepi padusi apotsi, pini Karbi atum cheparok athai ave, kacheparok athai ave abangke pini longle phelang border pen punoi, pirthe border alam ke pen dak methang longle along penang an adim along longle kacherai bor-idet. Departmental alongle an tame abang keche KBSO cheraidetlo. Pini dak border along an ta abang keche KBSO nangcherailo. Lapen anparta komane Karbi atum alongle, longle phelang dokok, longle patta dokok na hadak ta abang keche KBSO cherai bor-idetlo. Si amutpi abangke longle atum, longle amen pen ba longle alam ke akachesong, longle alam ke akarjap, halabangso akachesong si jasemet pen non arjaplo si. Kedamtang nelitum chiklo jon throksi nerkep pen nangchesong bom PGR VGR alam ke non ada chunchedetlo, non ada keklem kleji si kethai ronglo. Non abangke chekoi cheroi loksi puthu. Non abang mentune puthupo ai hadak ke abang suri kre-isi alongle pen ke suri kethom si abang ke keche atum cheraidet. Suri nerkep sirkep bak alongle ke kejoi ke hala ne padonang pu CM na kehai Tuliram Ronghang ningje ronglo. Mentune ningjepo CM Tuliram Ronghang kehai abang ta neli ke, neli mehang ta thekthelang labangso keche KBSO atum ladak nangkevang cheng ahut ke pu. Alangli amehang thek ma thekthe ma pule itum kirju kipu kali. Ilitum ke alangli ke inut council along kachari abangphu ahem aripo kachekrong abanglo pulotangte alangli amehang theknoi thekthenoi, non alangli ahemtun along kopima kesung, halabangso kesung kapajokji abanglo abangphu. Lapen alangli halabangso arpu keklem nangji lapen karjap un karchak un abangphu si pini alangli anghoi along ta ke hadak kangni un. Ne mehang thekthelang pu pensi alangli chepakoi cheroi pensi labo kapartingloi pulotangte, lapen klem un-elo pulotangte alangli arpu along abang ta dothu thedanoi kali pulotangte. Alangli CM arpu along sun thuthuhoi, komane keklem thek abang arpu abang pacherai thu pen kalite eviction ma paklem nang. Athe non lang nang pulotangte Karbi atum non ke PGR VGR lake amen si PGR VGR achot. Labangso PGR VGR ke lake Karbi atum aman apeng, Karbi atum ardi, Karbi atum aharchi, Karbi atum isi arahi alam si vangjui non labangso kachesong. Lasi Karbi atum erset prungset atok ano Karbi pu atum an abangke hahut isi Thangthang achiklo niphai krepho pen ingkoi arni atok ano kachesong thurpak erset prungset kachesong pen Karbi Anglong Autonomous Council atum halabangso arni alam kerai eviction klempo pu alam pen ke Karbi atum mekri meklang aning arong JJP Karbi hai-elo pusi pulo. Tame non ma Karbi kehai kali, Karbi kerem atovar abangsi non damrong. Karbi nangparem, komatlo nangparem ke anut kaprek kali, akehai Tuliram Ronghang pen akehai Amarsing Tisso, jasemet pet Team Karbi Anglong atum si Karbi aphan kaparem abidi si keklem. Lasi High Court along non case chedan bom pusi pu. Hala High Court along ta jongsi case remhok pulote lake case kerem nangji alam ta kali. Lasi remhok pulote lake Karbi si kerem, Tuliram Ronghang si kerem, Amarsing Tisso kehai angton pen Team Karbi Anglong si kerem lapi. Laso case jongsi remhok pulote lake kacheparem bor-i pusi nelitum hok nangkok-i. Lapen Karbi Anglong arat ta labang chini pame nangji labangso case ke kerem bor-i. Lapen anparta hala High Court along case chedan bom pusitame non jasemet amo Ingti Sangho kipu ason thaksi hadak trading license posting than bom. Pini illegal encroachers lapen alanglitum jongsi eviction notice pi-et aphi do pune lake aron ri pensi hadak kedolo pu kapangdaklo officially si. Council pen apangdaklo pulotangte pini haladak aron ri pen alongle phelang kedo atum pini pi apotsi voter list along amen dobomlang. Pini haladak trading license kosonsi dobomlang. Pini hadak longle phelang dak sai kachuti kevar sai pi apotsi pibomlang. Lasi amutpi abangke Karbi court pen bate labangso eviction klem un-e aphrang dak council pen keklem un ajakong penang do, dak halabang ta non ana keklem kle, keklem ason theklongledet pensi amethang rat chari ale abangsi chepatherong. Lasi labangso kachesong ke pini lapen penap arni asamsi jutpo dak Hanjanglangso biya dia ektha ladak la Sangti Hidi along tame labangso penap arni asamsi jutpo. Lasi lake rat aphan kacheter kacheparju Karbi